Halo Sobat Angler, hari ini kita mancing di suasana sore di muara sungai. Nah, muara sungai itu ada laut. Kita mancing ikan apa aja lah. Bukan udang. Di suasana sore mancing di muara sungai. Kita mancing ikan apa hari ini? Bang, kita mancing ikan apa bang? Jelas ikan. Ini Sobat Angler nama Rico. Serius sekali Sobat Angler. Serius sekali dia, baru dapat 1 ekor ikan kerong-kerong. Mana ikan kerong-kerong? Kerong guys, kerong ada udang-udang laut mewah kali bang. Belum ada tanda-tanda menarik lagi. Sambil menunggu ikan makan pancing, kita coba jangan guys, kita coba angkat jaring yang sudah dipasang Sobat Angler. Nah ini Sobat Angler, kita mau ulang jaring ikan. Mau ulang dulu pancing jaring ikan Sobat Angler. Nah coba kita angkat lah, siapa tuh ada yang kena ya Sobat Angler. Ini harus jelas sekali pasang turun Sobat Angler. Ya, kayaknya nihil ini Sobat Angler. Harusnya deras. Ya, ini nihil Sobat Angler. Gak ada petanda ikan ini Angler. Ini kayaknya kita mesti pindah tempat ini. Gak ada ikannya di sini. Oke, kita mau pindah tempat dulu. Oke Sobat Angler, tadi aku lagi masang jaring ini. Rico Angler bilang ditarik ikan gede, jadi ganti mata kail pari, jadi tarik ikan lepas. Kenapa kira-kira ini di muara? Tahu ikan keramat. Dari kapal. Serius tarik lain. Hah? Nah, kalau kau ganti kok? Tidak.
Masuk baru kan, B. Bisa ya, kenapa? Nah. Penasaran aku jadinya. Itu Minyaknya nih ya. Oh? Minyaknya nih kejut. B lah ya. Matu-matu keras tuh ikan tuh. Bukan kepiting. Ikan. Anak kena ya. Kalau tuh gendang ya. Tidak takutnya. Wah, takut ambu kali ini. Penasaran aku jadinya. Kero nak mau minyaknya nih ya. Kira-kira ikan apa tuh? Kali kan iko dah. Mudah-mudi tak mungkin tak? Ini kan. Wah, dah ngicu itu dah. Ngicu itu ganti matanya. Hah? Kadang nyangkut di kayu. Tidak ada. Cari ikan. Iyalah. Kau ikan apa makan? Oke, sobat angler, udah ada tanda tarikannya. Kenapa kira-kira? Habis umpan kali. Ikan. Garis matahari sudah segitu, kira-kira jam 5:30.